is not our home. Leswaku misava a hi le kaya. Praise the Lord Jesus Christ. The world is not our home. Misava a hi le We kaya. are passers by. I vahundzi. Hallelujah. Amen. Praise the Lord Jesus Christ. Hallelujah. Let me talk a little about the project. The name of Jesus is lifted up higher up, far above, far above every other name. And the mention of the name of Jesus, every knee shall bow, the things in heaven, of the things under the earth, and the things in the name of the Lord Jesus. We declare that the Lord our God, He is our God, He is our Father. He is so faithful unto us. He is so faithful. He is the God that hears. You are the Lord that answers our prayers. Father, we are so grateful. We are so thankful from our heart in the name of the Lord Jesus for your unfailing love that you have loved us. You are the one who forgives our iniquities. You are the one who crowns us with the crowns of honor and glory. You are the Lord that always with us, that walks beside us, the God who never leaves us, the God who never forsakes us, the one who is, the one who was, and who is to come. Blessed be the name of the Lord our God. Orabatayalabasate, rentetelebeskatalaба, arabaseteyalabatorialabata. We thank you, Father. We give you the glory. Orentelebekolabatayalabasata, shatalamadorobosikaya, orebesetabateyalakorabasia. We worship you, Father, because you are God. We worship you because you are our Father. We worship you because you are our Creator. You are our Maker. We are the works of your hands. All the glory belongs to the name of the Lord our God. Worthy is the name of the Lord our God. We appreciate you, Father. We worship you. You are holy. The Lord is holy. The Lord our God is holy. The Lord is holy. He's holy. He's holy. He's holy. He's holy. He is the Lord God Almighty. Worthy is the name of the Lord our God. Oh, hallelujah. Rete yalamata. Oh, we thank you, Jesus. We thank you, Father. Father, we love you so much. We appreciate you. We love you, Spirit of the living God. We thank you very much for moving this morning in this place. We want to thank you for who you are. We want to thank you that you are God, you are our Father. There is no God like you. There is none that compares to the Lord our God. Oh, blessed be the name of the Lord. Mante Alejandro Sikaya Manta. Ratakatana Suketerekereba. Riashantana Matana Bosia. Orentele Bosianta. We love you, Jesus. We love you, Father. Blessed be the name of the Lord our God. Oh, Robo Sotoya. Arantaya Lamanta. We will give you the glory. You are the Lord God Almighty. Oh, we love you, Jesus. Thank you, Lord. Oh, we love you. We love you. Again and again. Oh, we love you, Lord, again. We love you. Oh, again. Oh, we love you, Lord, again. We love you, Lord, again and again. We love you, Lord, again. Oh, we love you, Lord, again and again. Father, you mean so much to me, so much to me. We love you. Father, we choose you again. We choose you, Lord, again. We choose you, Lord, again. Oh, we choose you, Lord, again. We choose you, Lord. We choose you, we choose you. We choose you, Lord, again and again. Father, you mean so much to me, so much to me. I choose you again and again. Somebody make a joyful noise to the Lord. Make a joyful noise to Jesus. Make a joyful. Matewu 15. The book of Matthew, chapter 15. Matewu 15. I am reading from verse number 21 Ni hlaya kona kusuka eka verse 21 until verse number 28. ku ya fika eka 28. Then Jesus left that place and went to the region of Tyre and Sidon. Suddenly, a Canaanite woman from that territory came near and began to shout, "Have mercy on me, Lord, Son of David. My daughter is severely demon possessed." But he didn't answer her at all. Then his disciples came up and kept urging him, "Send her away, because she keeps on screaming as she follows us." But he replied, "I was sent only to the lost sheep of the nation of Israel." Then she came and fell down before him, saying, "Lord, help me." He replied, "It is not right to take the children's bread and throw it to the puppies." She said, "Yes, Lord, but even the puppies eat the crumbs that fall from their master's tables." Then Jesus answered her, "Lady, your faith is great. What you want is granted." That very hour, her daughter was healed. Let me see the other languages. Amen. Praise the Lord Jesus Christ. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Today we are going to learn Namuntlha hi ya eku dyondzeni under the covenant. Ehansi ka ntwanano. Our faith is required Ripfumelo ra hina ra laveka even in the challenging times. Hambiloko hi hlangana na mintlhontlho. Our faith is Ripfumelo required. ra hina ra laveka. We must always be in faith. Hi fanele ku tshama hi ri eku pfumeleni. Thank you, Jesus. Hallelujah. Amen. Praise the Lord Jesus. Haleluya. Our faith is always Ripfumelo required ra hina ri tshama ri karhi ri laveka even in the challenging times. Hambiloko hi hlangana na mintlhontlho. In the good times Eminkarhini ya and kahle also in the bad times. Na le minkarhini leyo We biha. Must always be in faith. Hi fanele ku tshama hi ri eripfumelweni. Praise the Lord Jesus. Hallelujah. Tell your neighbor, always be in faith. Always be in faith. Say, always be in faith. Always be in faith. Praise the Lord Jesus Christ. You see, when we learn these kind of things, Loko hi dyondza tidyondzo ta muxaka we lowu, take a kind of a personality hi fane hi teka ximunhuhatwa xo karhi from the Bible point of view. Kusuka abibeleni. We look at that character Hi langutisa ximunhuhatwa that xexo was in a compromising situation. Lexi a xi ri eka ndhawu yo ka yi nga ri We look kahle. At how they responded, Hi langutisa leswi va nga hlamurisa at how swona they pleased God. Eka leswi va nga tsakisisa swona Because Xikwembu. Without faith, Hikuva handle ka it's ripfumelo not possible to please a swi Him. koteki ku tsakisa Tell Xikwembu. your neighbor, say, "Neighbor, Neighbor, without faith, without faith, it is it is impossible impossible to please to Him." please Him. Praise the Lord Jesus Christ. Hallelujah. So this Canaanite woman, Wansati lowa Mukenenaite she went and met with the Lord u fambile a ya hlangana na because Xikwembu she had a problem at home. Hikuva a ri na xiphiqo She akaya. have heard about Jesus, U twile hi Yesu that he's casting out demons, leswaku u hlongola he's madimona, healing the sick, u horisa he's raising vuvabyi, the dead. U pfuxa lava So she feke. Also decided to approach Na the Lord. yena a decide ku tlhe ku ya eka She ka cried Yesu. Out to the Lord. A fika eka She Yesu said, "Have mercy a on me, kuvana na tintswalo eka mina, Jesus, Son of David." Yesu n'wana Davhida. I want to remind you Hi la also ta mi tsundzuxa na n'wina that when God leswaku loko Xikwembu took Israel out of xi Egypt, humesa Vaisrayele Egypta, He promised them a land, xi va tshembisile tiko, the land of Canaan. Tiko ra Kanana. So this woman, Wansati she loyi was a foreigner a ri loyi a ta hi ku to famba Israel. Etikweni ra Israyele. Some of the people Hikuva van'wani va vanhu that the children of Israel, lava vanhu va Israyele they made a covenant with them. Lava nga endla ntwanano na vona. Remember the family of Rahab. Tsundzukani ndyangu wa Rahabu. Remember Rahab. Ma n'wi tsundzuka Rahabu. Those spies, when they went to spy the land, Ti-spy leti a ti ya ti ya langutisa they made etikweni a covenant with Rahab ti endle ntwanano na to say, Rahabu "We will not destroy your family." Ti ku hi nge herisi ndyangu wa wena. Those people were belonging to the nation of Canaan. Vanhu lava a va ri va rixaka ra Kanana. So they were there in Jericho, but they were the Canaanites. A va ri kona a Jeriko mara a va ri va le That is Kanana. The reason we could still find the residue of the people from Canaan in the land of Canaan. Hi xo xivangelo hikuva ka vanhu lava tshama a Kanana atikweni ra So she Kanana. Was a foreigner A there. ri muta hi ku So famba. she came to the Lord. A ta eka She Yesu said, "Have mercy on a ku me vana na tintswalo eka mina because my daughter is demon hikuva n'wana possessed. wa mina u ngheniwe hi moya wa Come and cast madimona. out that devil." Tana u ta hlongola madimona The Bible malawo. says Jesus kept quiet. Ye va ri bibeleni Yesu a He miyela never responded to a nga her. hlamulanga. Oh, what a situation. I xiyimo xa muxaka She cried muni. Out A rila that he was very far. Hayi ku a ri He kule was not very a far. Nga ri kule That she saw him kambe u n'wi vonile when he looked at her loko a n'wi langutisa and he did not a nga n'wi respond. hlamuli. She cried out the A more. ya a rila a ya mahlweni. The disciple says, "Hey, Dyondzisiwa va ku hey wena chase her away." hosi n'wi hlongole. Making Wa noise. hi rhasela. She is making Wa hi noise. tungula. You can imagine U nga anakanya someone who has a situation. munhu loyi a nga na xiyimo The kaya. child is demon possessed. N'wana u tele hi I don't know mademoni. what was happening A to ni the swi tiva child. ku endleka yini n'waneni. But the Bible says she was demon Kambe possessed. Bibele yi ri a ri na She moya wa cried out. Wa rila Unto the wansati Lord. eka Yesu. Other people are saying, Van'wani vanhu vona va "Hey, ri silence her. "Eh, n'wi miyeteni. Chase her N'wi away. She's hlongoleni. making Wa noise." hi You tungula." know, when you have a Wa swi situation, tiva loko ri na xiyimo people will never feel what you are vanhu va feeling. nge twi leswi u swi They will twaka. take lightly what Va you ta are swi going tekela through. hansi leswi u hlanganaka They na see what you swona. are going through Va is twa nga ku nothing. leswi u hlanganaka na The swona swi child that is sick tsanana. is not their N'wana loyi child. a vabya a nga ri They wa will vona. never have any A compassion va on you. nga ri na compassion. They say, "Hey, you are making Wa noise." hi rhasela. And she was hearing A it. va twa. She cried out the more. A ya mahlweni a rila. Cried out for Jesus. A ya a rilela Yesu. Jesus told his disciples, Yesu a byela vadyondzisiwa va He yena. said, "I am only called A ku ni vitaniwile to the Lordship of Israel." eka tinyimpfu leti lahlekeke ta We begin to Israyele. understand Hi sungula ku that the twisisa people that are called, leswaku vanhu lava nga you may vitaniwa not be called for everyone. a wu vitaneliwi vanhu You may be hinkwavo. called for a specific group of U nga people. vitaneliwa muxaka wa vanhu vo You may karhi. not be called for the whole A world. nge vitaneliwi misava You hinkwayo. may be called for certain people. U ta vitaneliwa muxaka wa vanhu vo That's karhi. the reason Hi xo xivangelo there are times ku na minkarhi where I am called to attend to people that are sick. Laha ni vitaniwaka ku attenda vanhu lava vabyaka. Then I begin to Ni realize sungula ku lemuka me, I am called mina ni vitaniwile for the people that are there at the CCMI. eka vanhu lava nga CCMI. The grace that I have received Tintswalo leti ni nga timukela serving the people of the ti ponisa CCMI. vanhu va CCMI. Anyone who's outside, Loyi a nga handle if you want to be the partaker of the loko u grace, lava ku ta muavelani eka tintswalo to the CCMI, tana a CCMI. don't respond to every A ni case. respondi ka ti-case I can't hinkwato. just go running wherever A I ni am tsutsumi called. tsutsumi laha ni vitaniwaka. Because the grace I have received, Hikuva tintswalo leti ni nga ti amukela it is within a certain ti jurisdiction. le ka ndhawu yo We karhi. are talking the law of the language, the law language. Hi vulavula language ya There is nawu. jurisdiction. Ku na ndhawu. That is the reason Jesus, Hi xo xivangelo Yesu though he was God, hambileswi a ri he Xikwembu wanted to minister a nga koti ku ministara to the people that he was called for. ntsena eka vanhu lava nga vitaneriwa vona. Because you can command a miracle to happen Hikuva u nga vitana singita ku ri to endleka someone outside your jurisdiction. eka munhu loyi a nga handle. You may not have grace A wu nga vi na tona tintswalo over you. leti nga ta ku tumbeta For the people that are there eka outside. vanhu lava nga handle. Halleluya. Hey, wapenga, wapenga, hey. Kuthiwa hey muntu uyahlanya. Wapenga, ikhona kwala. Ngithi makahlanya ngilapho. Wapenga, penga, lapho, lapho. Makahlanyele la ahlanyela khona angila. Makaye kumfundisi wakhe. Ayibona. Halleluya. Nga ni vitane ni vitanela membara ya kereke yin'wana eku wapenga. Ungibizele enye ibandla lenye lelisonto ukuthi Ayi, kamfundisi wa yena. uyagula. Elota ku ni fika ni biwa hi madimoni ni handzule. Ufuna ngishawa amadimoni mina. Grace leyi ni nga yi kuma Umusa ngiwutholileyo working here. wu tirha It's haleno. working for the people Wu here. tirhela vanhu lava nga haleno. Praise the Lord Jesus Christ. Hallelujah. Will you understand why Jesus was quiet? Loko u twisisa ku Yesu a miyelela yini. If Jesus will keep quiet, Loko Yesu a miyela why must I respond to mina ni things fanele ku hlamulela that are yini outside the place of eka my swilo calling? leswi nga handle ka ndhawu leyi ni nga vitaneriwa yona. Even Apostle Paul was saying one Hambi day, muapostola Paulo a ku siku rin'wana if people will say that I am not an apostle, loko vanhu vo a ni muapostola. muapostola. You will know that I am your N'wina mi ta apostle. swi tiva ku ni muapostola wa He was n'wina. not called for the whole world. A nga vitaneliwanga He was misava called for hinkwayo, certain people. kambe a vitaneliwe vanhu va There was a muxaka wo limitation in karhi. his operation. A tirha eka operation leyi vitaniweke yona. Praise the Lord Jesus. Hallelujah. So the Lord kept quiet, realizing that they were leaving. A lemuka leswaku se va He famba. came and kneeled down A and ta worshipped him. khinsama a n'wi dzunisa. And say, "Lord, help me." A ku we hosi ni pfune. And the Lord opened his mouth and responded to Yesu her. A pfula nomo a n'wi hlamula. He said, "I cannot take A ku a ni nga teki the food of the children swakudya swa vana and give them to dogs." ni swi nyika timbyana. Ah, that was the worst response. A ku ri respondo yo vava yeleyo. A wu ta swi twa ku va ku i ni vuli njhani. Wozozwa wena kuthiwa ungizinja. A ni tivi ku ye u va njhani. Akazi ukuthi yena ungcono ngani. Oza a vula mina ku Angibize ni mina hi ngenja. ku lava n'wana wa mina va Ngoba horisiwa. ngifuna umntanami ukuthi Then you are calling me a dog. Unibitana mzala. Ah, mfundhisi loyi a nga kahle. Umfundisi akalunganga. Namuntlha a ta vhe a ya ka social media. Bekaya ku-social media A wu ta naklash. swi kuma ka TikTok. Ozoyithola ku-TikTok. I swi kuma swi kha swi vulavuliwa. Uthola kuloko khulunywa ngayo. Teki swakudya swa vana hi nyika Kuthiwa ngeke timbyana. sithathe ukudla kwabantwana I ku sinikenja. tshama va vula mina. Athi bekasho mina inja. Ha, i ti tekela henhla mfundhisi. Uzithathele ekhanda wena I vula mfundisi. mina mbyana wena. Ubiza mina ngenja. Hayi, ta va yi suke ngopfu. Beyizoba seyisukile. Ha, i nga voni ku lungha laha. Ungaboni bathulile. Mbyana i ta swi twisisa na Bize wena. ngenja. Hey, ya, ya, yo, yimanyana ka mzalwana. Ima kumzalwane. Vula mbyana. Umbize inja. Ah, it was a worst case scenario. A ku ri nhlamulo yo Praise the Lord vava. Jesus Christ. Hallelujah. So, but this woman, she never gave up. Kambe wansati loyi a nga heli She matimba. said, "Even the dogs, A ku hambiloko ku ri they tindzana eat under the table ti dya hansi ka the crumbs tafula. that are falling from the Mahlahla table, lama waka eka from tihosi the ta children vona. that are eating. Vanhu eka vanhu They lava can also dyaka. partake on Na that." wena u nga phatheka ka Then the Lord swona. says, "Great is your faith." A ku ri kulu ripfumelo ra wena. I was wondering, A ni tivutisa. from verse number 21 Kusuka eka verse 21 to verse number ku ya 27, fika eka verse we have 27 never heard about faith. a hi twanga hi ripfumelo. We heard about the woman that is Hi calling. twe hi wansati loyi a yile. When the woman was calling and Loko calling, wansati a karhi a and she vitana never give up. a nga heli matimba. Jesus says, "You are a dog. Yesu a ku ri I umtsana. can't give you the A ni nge healing." ku nyiki ku She still horisiwa. will not A give nga up. miyeli a She said, mahlweni. "Yes, I will A still ku eat ina the ni dog." ta dyaka ni ri She ntsana. never gave A nga up. helanga matimba. Then the Lord Jesus looked at her. Yesu a n'wi languta. He said, "Your faith is so A ku great." ripfumelo ra wena ri kulukumba. How did he see her U swi faith? vonise ku yini ripfumelo ra He saw yena? her faith. U vone ripfumelo ra yena. The woman never gave up. Wansati a nga helanga matimba. Even though she has been through the situation, Hambiloko a hlangane na swiyimo. there are times Ku when na nkarhi you pray and you laha u pray, khongelaka u it khongela. looks like the Lord Swi is endla silent. ingaku Xikwembu xi miyerile. The Lord is quiet. Xikwembu xi He's not miyerile. saying A anything. xi vuli nchumu. I want to tell you Ni lava ku something. mi byela There are namuntlha. times Ku in na life minkarhi evuton'wini where the Lord will be laha quiet. Xikwembu xi nga ta miyela. You fast and you pray. Mi khongela mi And titsona. you pray. Mi khongela mi And it khongela. is still quiet. Xi miyela He is Xikwembu. not saying Xi nga anything. vuli nchumu. It happens. Swa endleka. In our Lord Jesus, Na Yesu Kreste when hosi he ya was in hina the cross, loko a ri he xihambanweni cried out to the a Lord. huwelela eka Xikwembu. "Eloi, Eloi, lama sabachthani?" A ku ri Eloi, Eloi lama sabaktani. It is interpreted, "Lord, Lord, why have you A ku ri forsaken me?" Xikwembu xanga, Xikwembu xanga u ni tshikele Ku yini? na nkarhi ku miyeliwaka. Siyafika isikhathi kuyathula Swilo swi empilweni. miyela swi ku hwi. Kuthule kuthi tsi. There are times where things get quiet. Kuyafika empilweni You kuthule. want God to say something. Ufuna uNkulunkulu He akhulume. doesn't say anything. Athule angasho lutho. He remained quiet. Athule He kanjalo. remained silent. Athule kanjalo. Kept shouting. Umfazi aya phambili Yet abuke. Jesus was silent. Ade uJesu athulile. Ku na nkarhi ku miyeriwaka. Siyafika isikhathi kuyathula. There was a time in the life of A Joseph. ku ri na nkarhi vuton'wini bya Yosefa. I look at the faith of that man. Ni langutise ripfumelo ra wanuna That man loyi. had faith in God. Wanuna loyi a ri na ripfumelo. The only thing that he had from the Nchumu Lord, lowu a ri na wona a nga wu twa kusuka ka Xikwembu. he only had two dreams. U ve na milorho You yimbirhi. remember those two dreams, man? Na yi tsundzuka He milorho. only had two U dreams. vile na milorho yimbirhi. That dream, Milorho leyi it took him yi n'wi tekile from the age of 17 kusuka eka malembe ya to 17 the age of ku ya 30. fika eka malembe ya 30. There were things that was A happening ku ri na along the leswi a way. swi endleka kwala I ndleleni. believe if he was like Ni you pfumela and me, leswaku loko a fana na mina na n'wina, when I was put inside the pit, loko ni hoxiwa kheleni, I will pray a ni ta khongela. and say, "Lord, you said Ni ku, I "He Xikwembu, will be, I u will be a te ri king. ni ta va hosi." You said the 11 stars and the sun and the moon will bow down U to me. te ri tinyeleti ta 11 na n'weti na dyambu swi ta If I am a king khinsamela. and they must bow Loko down to ni me, ri hosi swi fanele ku ni why khinsamela. am I in the Hikwalaho pit? ka yini ni ri kheleni? If I am the king, Loko ni ri hosi, why must I be sold like a hikwalaho slave? ka yini ni fanele ni xavisiwa tanihi hlonga? If I am a king, Loko ni ri hosi, why will they lie against hikwalaho me ka yini va ni vulela and mavunwa? I end up in jail? Ni helela khotsweni. Throughout all of those Eka experiences, swiyimo sweswo hinkwaswo, God was silent. Xikwembu a xi miyerile. God was silent. Xikwembu a xi miyerile. We only hear the account of the Bible. Hi twa akhawunti ya le We Bibeleni. heard that when he was sold into Hi twa Potiphar's house, leswaku loko a xavisiwile endlwini ya we Potifara, heard that and the Lord was with hi him. twa leswaku kutani Yehovha a ri na yena. Even if it is quiet in your life, Hambiloko ku miyerile let me vuton'wini, prophesy upon your u life. ni profeta henhla ka I vutomi say bya the Lord n'wina. is with you. I Xikwembu xi na I say the n'wina. Lord is with you. Yehovha u na n'wina. Hi vito ra Yesu. Even when it's quiet, Hambiloko ku miyerile, even if he's not saying hambiloko anything, u nga vuli nchumu, I say the Lord is with you. Yehovha u na n'wina. Don't give Mi up. nga heli matimba. The Lord is with you. Yehovha u na n'wina. So Joseph held on. Josefa You begin to wonder. u sungula ku tivutisa. This man, A wanuna loyi, because of that dream, hikwalaho ka norho lowu, every other things he have seen, hinkwaswo leswi a nga swi it vona was fighting the dream. a swi lwisana na It norho, was fighting the a dream. swi lwisana na But he norho, never gave up. kambe a nga heli He matimba. held on. Yosefa a The khomela. Lord was quiet. Yehovha a miyela. In that time. Hi nkarhi He did wolowo not come to defend a him. nga ti a ta n'wi defenda, He did not come in a dream. a nga ti na hi And when nosa. you are in jail, A ku Joseph, u le jele wena when you come out Yosefa, from jail, you are loko going u huma to be ekhotsweni u ya va tshama evuhosini. Joseph did not know Yosefa a nga swi that tivi when he leaves the prison, he will go to the throne. leswaku loko a suka ekhotsweni u Remember ta ya last week xiluvelweni. I taught about this, waiting upon the Lord. Ku yima ehosini. Joseph waited for too long Yosefa a yima nkarhi wo because leha what he was waiting for, hikuva leswi a yimele it swona was preparation for him a swi ri ku n'wi lunghiseleni so that when he ascended that leswaku position, loko a tlakuka a ya he will be fit xiluvelweni and he will be a ready. va a ri a tilunghiserile a God wants people that are mature. Xikwembu xi lava vanhu lava nga kula. This woman cried out. Wansati loyi a rila. The Lord was silent. Yehovha a miyela. Akangantimi. Athi akangazi. Akungiyamkhidayela emashini. Athi ngizoya ngaphambi kwakhe. Afika khiza. Afike aguqe phambi Ah, today you are kwakhe. helping Athi me. namhlanje uyanginceda. Yes, I remember the book of Luke chapter 18. Nitsundzuka buku ya Luke chapter You know Luke 18. chapter 18. Luke chapter Can you 18. read it for me? Can you read Luke chapter 18 verse 1? I will tell you when to stop. One day Jesus told his disciples a story to show that they should always pray and never give up. Did you hear that? Ne? There was a judge in a certain city, he said, who neither feared God nor cared about people. A widow of that city came to him repeatedly, saying, A widow, not a widow. A widow. Yeah, bafana bayitwa ko it's a widow. "Give me justice in this dispute with my enemy." The judge ignored her for a while, but finally he said to himself, I don't fear God or care about people, but this woman is driving me crazy. I am going to see that she gets justice because she is wearing me out with her constant request. A constant request. Then the Lord said, "Learn a lesson from unjust judge." Yes, that is the verse. Even he rendered a just justice in the end. So don't you think God will surely give justice to his chosen people who cry out to him day and night? Will he keep putting them off? I tell you, he will grant justice He will to them grant justice. quickly. He will not put you off. He will give you justice. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. I don't know who I am talking to A ni swi today. tivi ku ni vulavula na There are mani. people that must hear this Ku na message. vanhu va fanele ku twa God hungu is leri. giving you justice. Xikwembu xi ta mi nyika He will give you vuahluleki. justice. Xikwembu xi ta mi Even nyika when it looks like He's silent. Hambiloko swi endleka ku mirile. I don't know. Praise the Lord. Hallelujah. Even if it looks silent and quiet, Hambiloko ku endla nga ku the Lord will miyerile, give you justice. Yehovha u ta mi nyika The woman vuahluleki. continued calling for Jesus. Wansati a ya mahlweni a vitana ka Yesu. Hey, there is a lesson to learn from this Ku woman. na dyondzo ya ku dyondza ka wansati loyi. The Lord was silent first. Yesu a miyela ro sungula. Number two, Ra vumbirhi, they say, "Hey, she's making noise." va ku u yi bela She pongo. was hearing it. A kha a swi twa. Number three, Xa vunharhu, she finally come to the Lord. a ta fika eka And hosi. the Lord called her and Hosi yi n'wi vitana That ndzana. was the worst case A ku scenario. ri yo hetelela This woman yeleyo. had faith. Wansati loyi a ri na It ripfumelo. was women of our generation Loko a ku ri here. vavasati va The namuntlha, Lord will have been in. Yehovha a ta va a ri We enghozini. will have read in the A hi newspapers ta va hi about swi it. twile But enyuziphepeni. this woman persevered. Kambe wansati loyi a She tiyisela. never gave up A nga heli matimba. because she had the faith. Hikuva a ri na ku pfumela. The people that have faith Vanhu lava nga na ku pfumela will never give a up. va nga heli The matimba. prayers that you have been praying, Xikhongelo leswi u swi it endla has been silent in your life. miyelekile Nothing vuton'wini. looked like it was coming Swi forth. endla ku ku I am here to tell you today, Ni ku mi byela namuntlha, never give up. mi nga heli matimba. Mi nga heli matimba. Mi nga heli You will receive your Mi reward. ta amukela reward The Lord will come through for you. Yehovha u ta In the name of the Lord Jesus Christ. Listen to Hallelujah. the words of the Lord. Yingisani marito ya hosi. After I have said to her, Endzhaku ka loko a teka "I yena, can't take this food a ni nge teki swakudya leswi that belong to these leswi children nga swa vana lava and I give to you who ni swi is a nyika dog, eka wena lowu nga who mtsana, is an outsider." loyi a nga wa le handle. Ah, mna andina problem yona. Bengizoba nenkinga. Angavele isitwisisa kunjani. Bengizo-understand ukuthi ngiyinja. Mara uma ningasitwisisa wena. Ngesinye isikhathi ngiya-understanda. Hi minkarhi ya hina so. Ngesikhathi sethu, When you want a girl and you want to marry, loko u lava wansati u lava ku teka, when you try to approach, loko u ringeta ku tshinelela, a ngopfu ya wena. bekunzima. A wu biwa na hi xikokona. Hoxela ngekhareti. Va ku byela na ku biha ka wena. Batshela na the way umubi ngakhona. Na ku phuteliwa. Bathi ungazenzi mina uzongibhedela. Give up wena. Ungaphela amandla. Hayi loko i langutisa. That's why masewubhekile, Va kona lava vo abantu saseka. bakhona labahle kakhulu. Heteleli va tekiwa hi lava Bathi bebathi bababi kakhulu. Munhu a nga Ngoba give up. umuntu akaphelanga amandla. Munhu, the man. Indoda ayipheli amandla. Va nga, "Ah, Kuthiwa ha-a. ehleketa ku vana va kona va ta va njhani?" Cabangela Papa, abantwana ku ri wena bethu. sweswi nga xiswona. Va nga, "Hayi. Look, I am beautiful inside out. You don't Athi understand." ngimuhle mina phakathi nangaphandle. I press. I want you to tell your neighbor, Ngifuna utshela umakhe. go ahead and press. What are you believing God for? Upfumele Xikwembu hi Continue yini? to pray. Yena mahlweni u Continue khongela. to pray. Yena mahlweni u khongela. Hallelujah. Hallelujah. Woman, Wansati loyi at the end, a ku heteleleni, Jesus looked at her. Yesu a n'wi languta. He said, "Great is your A faith." ku ripfumelo ra wena ri Your kulukumba. faith is so great. Ripfumelo ra wena ri kulukumba. Because she has been through Hikuva u trouble. hlangane na ku tika. She has been through challenges. Hlangane na ku tika. She was ignored. A ya ignoriwa. She was called, she was said that she's making A byeriwa noise. leswaku u ba That huwa. is an embarrassment. Sweswo i ku khomisiwa tingana. There are situations that are embarrassing Ku na you. swiyimo leswi khomisaka Hey, tingana. don't give up. U nga phela This mandla. woman never give up. Wansati loyi a nga helanga The next thing she was matimba. called a dog. Xin'wana a vitaniwa mbyana. Hey, it was worse. Hayi a ku bihile. But she still pressed Kambe a nga on. heli She matimba. still pressed A nga on. heli matimba. That is the kind of an attitude of the Yaleyo i believer. mianakanyo ya What I mupfumeri. am looking for in the Lord. Ni langutelaka swona eka There is Yehovha. no one in the A world nga kona that can misaveni give me lowu nga ta salvation, ni nyiketa that rejection, can give me life. lowu nga ta ni nyika There is no vutomi. one else A in the nga world. kona emisaveni. Even if the Lord will forget me, Hambiloko Yehovha va ni I rivala, still need to cry out. ni fanele ku hanya Lord, rila. have mercy on Loko ni me. twele Son of vusiwana, David, have mercy n'wana on me. Davhida ni twele I go to the vusiwana. Lord with faith. Ya eka Yehovha hi This woman ripfumelo. Wansati She lowu was crying out of faith. a rile hi ku pfumela. If she had no faith, If bekanganawo she would have been discouraged. bekazobaphela amandla. Ah, van'wani loko a ku ri mina, Abanye if bekuyini loko a miyela, makathula kanjalo impela a miyela kha ni vona. bekuzothiwa athula ngibhekile. Impela a ni hava nkarhi wo landzelela munhu. Anginaso isikhathi mina Un'wana a sokulandelana vheta a jika kwalaya. omunye bekajikile. Hey, this woman persisted. Wansati lowu a ya mahlweni. I want to tell you, Ni la ku byela, this woman was a woman of faith. wansati loyi a ri wansati There wa are people ripfumelo. that God is raising Ku na today vanhu lava Xikwembu xi va that will become pfuxaka, men and women of lava nga faith. ta va vavanuna That lava will nga ta stand va against all odds. lava nga ta yima That eka will xiyimo stand against hinkwaxo. all storms. Lava nga ta yima That eka will stand against all opposition. lava nga ta yima eka Everything that is standing against you. Hinkwaswo leswi Van'wana va ku loyi a nga ri na ntilo. Hey, you stand against them. And you say you don't know who Rahab was. The same woman is in the genealogy of our Lord Jesus. Yenkosi yethu Jesu. Yingisela Manuel. Mamela. A hi ngo va vakreste lava va ku un'wana na un'wana a hi navela a swi vona ku navela ku fana na luya. Ongasewe vakreste lava A hi ukuthi vona, wonke man. ufana nawe. When grace come, Loko tintswalo ti to fika fika, ti langa munhu tintswalo. ti khetha umuntu umusa. Loko tintswalo ti ku langa, Umusa mangabe a ku uyakhetha, consultiwi vanhu. akuconsultwa Va abantu ku ta va ta cheka. ukuthi When uzothiwani. grace chooses you, Umusa you will mawukhethile come out of the people. uzophuma phambi Rahab kwabantu. was known as a prostitute. Rahab atiwa tanihi But her muprostitute, name is there in kambe the vito ra Bible. yena ri kona Bibeleni. The genealogy of the Lord Jesus. Genealogy ya Hosi All Yesu. this man that married Rahab Aku wanuna loyi nga teka was Rahab. born out of that Rahab. Hey. When grace comes, Loko tintswalo ti fika, ah, swi na mhaka na ku hi wehe mani. akunandaba ukuthi ubani. Va ku jajini va heta. Bakujajile abantu Va baqede ku luya ngawo. na tilo a nge ri voni. Kuthiwa izulu soze. Va ku loko luya wo nghena tilweni, Kuthiwa bakangangena Ngena hi reverse. Bakazongena ah, a nge-reverse. ngheni hi reverse hi yona. Abangene nge-reverse Hi mhaka ku swilo swi ya cinca Ngoba namuntlha. izinto ziyashintsha Xikwembu xi lava vanhu uNkulunkulu udinga lava ya ku abantu. ku pfumela. When you are looking for the Lord, you must have faith in the Lord. Kumele ube ne-faith Come to him in faith. Iya kuye nge-faith. Hallelujah. Persevere. Listen to this. Yingisani leswi. I said that woman is the woman of Ni faith. te wansati loyi i wansati wa ripfumelo. She was a diligent seeker. A ri wansati loyi a ri na She vurhon'wana was a not karhi a just an lava. ordinary A woman. nga ri munhu There are ntsena. people who are go-getters in this life. Vakona vanhu lava va nga They will never ti-go-getters give laha up. misaveni a va heli Until matimba. they have what they Vanhu want. va ya va na leswi va They swi will never give lavaka. up. A va nga karhali. Until they find what they are looking Vanhu for. va ya kuma leswi va It swi lavaka. reminds me of the words of the Lord Jesus. Xitsundzuxo hi marito ya Yesu When he Kreste. say, "Ask, it will be given." Va ku kombela u He ta say, nyikiwa. "Knock, the door will be opened to U you." ta He pfuleriwa. say, "Seek, it A will ku be u ta found." lava u ta swi kuma. There are people who keep Ku na doing vanhu that. lava. not want people UNkulunkulu akafuni abantu when they knock ozofika kokode and no one is responding. Bese ungaphenduli umuntu Then you turn your back and bese go ajika over. hambe Ekuhamba muntu. athi akunamuntu. Ninokina kula Ngigogodle kanjani akunamuntu. Abantwana, Jesus say, "Hey, keep it knocking." UJesu uthi qhubeka This ukokode. woman kept knocking. Lomfazi aye phambili What are you believing God for in your life? Kumele Xikwembu hi It doesn't yini matter how many years. Ashivaka kumele You need to keep knocking. You need to be patient. You need to endure. You must have perseverance. Listen to this. Yingisa leswi. Endurance, Ku tiyisela. Patience, Ku tiyisela. Forbearance, Tiyisela. Perseverance, Ku tiyisela. Whatever is, Hinkwaswo tirhensi. Whatever it is, Sweswi ku nga swona. They are the tools. Ku na tithulusu. No, they are tools O i mathulusu of the man of faith. Wa munhu wa ripfumelo. If you want to fix a car, Loko u lava ku lunghisa movha you must have a tools u box. fanele ku va na toolbox. All the spanners that you need, Swipanere they must be there. Hinkwaswo swi fanele ku va kona. The man and the woman of faith, Wansati na wanuna wa when ripfumelo you have faith, loko u na you ripfumelo must have your u toolbox. fanele ku va na toolbox ya A wena. Faith toolbox. I ripfumelo ra toolbox. Inside that toolbox, Endzeni ka toolbox yeleyo there must be ku fanele perseverance. ku va na ku tiyisela. There must be Ku fanele endurance. ku va na ku kondelela. Be Ku fanele forbearance. ku va na ku tiyisela. There must be Ku fanele perseverance. ku va na ku There tiyisela. must be Ku fanele endurance. ku va na ku kondelela. Endurance, it must be Rensi there. yin'wana na yin'wana yi fanele ku va kona. Halleluya. Look at this woman. Langutani wansati loyi. At the end, A ku heteleleni her daughter was healed. N'wana yena a hosi. Her family was saved. Ndyangu wa yena wu ponisiwa. If she would have given up, Loko a hele matimba she will not have received a them. Ta va nga amukelanga. If she would have given up, Loko a hele matimba some people, you will advise vanhu them, van'wana u ta va you tsundzuxa should not have given up a on the fane Lord. U nga helanga If you matimba. will have held on, Loko a wu yo you will khomelela have kept moving, loko a wu yo ya if you will have kept mahlweni on praying, loko yo ya mahlweni na if you will never khongela have stopped ntsena fasting, loko a wu nga yo you will yima not have stopped to trust the loko Lord, u nga yo yima ku tshemba your situation will have changed. Xiyimo xa wena The Lord will have answered you. Yehovha a ta va ku Today I want to hlamurile. tell you, Namuntlha ni loko mi even when byela God is silent, hambiloko Xikwembu xi He is miyerile still speaking. xa ha ri ku Because the vulavuleni moment that He is hikuva silent, loko a miyerile He is trying to tell you u ringeta ku mi byela what you are looking for. Leswi u swi lavaka You are not ready for it. A wu se lulama Start eka fixing swona. your life. Sungula ku Begin to tilunghisa. focus on yourself. Sungula ku languta wena Start n'wini. building yourself up. Sungula ku ti aka. Kuna vanhu van'wana a va na yona patience. Khona abanye abantu abanayo ibekezelo. Ni tshame ni vona mukreste yo ka nga na patience. Wabona umkrestu anganako I ukubekezela. kuma a ri layinini yo leha ya le ka Shoprite. Umthola asekhiwini eseShoprite. Yi kha yi nga fambi. Ingamuvi. Yi kha yi nga fambi layeni. Ingamuvi line. Se ku ta van'wana. Kufika abanye. Se va ku hayi i kokwanyana vakulukumba. Kuthiwa hayi umuntu Hi omdala. kombela ku va ta nghena. Cela ukuthi angene la phambili. Ya kha languta kahle. Ah, lokhu abheka Se a isikhathi. sungula ku hayi hinkwenu na milenge. Athi sonke. A ku na munhu wa special a fanele ku ya nghena mahlweni. Loko mi lava ta n'wi nghenisa munhu yaloye a ta nghena la ndzhaku ka mina a nge ngheni mahlweni ka mina i khale ni yimini laniwa. A yi kona patience. Patience Ukubekezela akukho. Patience yi lava loko yi fanele yi tirhela wena. Ukubekezela udinga ngoba Loko yi fanele yi tirhela munhu un'wana a yi patience sweswo. Makumele kusebenzele Hey, wena a va patient. Abantu abekho patient. Ku holovanyana siku rin'we vukatini hi loko lowu yi ti Baxabane kayi-one upaka amabheke uyahamba. Vanhu yani va masiku lama eh, Amantombazana manje. Va ni dyondzisa ve le CCMI. Athi ngifundise Mina vanghani ve le CCMI. Abomama base-CCMI. Ku ri i lete ku vuya siku rin'we yo Ukuthi ka vuya ulete ntirhweni. kuya emsebenzini. A hi reason ya ku i paka Asirizini yokuthi famba. upake imithwalo. Learn. Patient. Dyondza ku tiyisela. Na loko ku ri ku ri i kume meseji wun'wana wo ka wu Naloko nga mangabe uthole umeseji. Wo ka wu nga ku meseji walowo. Lo meseji. Na loko i wu kumile laha a fonini yaleyo. Kuthiwa nanoma sowutholile. A swi vuli ku i fanele i paka i famba. Akusho ukuthi upake uhambe. Patience. Ku tiyisela. A ni na yena wa kha wa tiyisela. Angisho nawe uyabekezelela. Loko masiku lama hinkwawo kha ni Oh, loko ubhizi wa ukhuluma wa tiyisela a hi swona. nje uloko uyabekezela. Kha murhasela kha murhasela. Uloko wenza umsindo. Eka u swi voni mara ti swi vula ti-tiles swilo swa wena. Akubizi ukuthi ithayili wena A ni hi voni ku nghene ti-tiles tintshwa. Angisho bone enye ngale kumakhe. Hey wena yingisela ni ku byela. Mamela ngikutshele. You must be patient with a Ufanele person. ku tiyisela eka munhu. Loko wena va kha va ku tiyisela na we tiyisela. Mangabe wena bayakwazi ukubekezelela nawe bekezelela Hey, abanye. Makhi. Makhi. Bekezela. Hey, Makhi. Bekezela. What God is promising to us. Leswi Xikwembu xi hi tshembisaka swona. A swi nge kumiwi hi vo pfumala ku tiyisela. Angeke izitholwe ngabantu bangakwazi Lava va nga ta xi ukubekezela. kuma xitshembiso lexi. Abantu bazothola le promise bayabekezela. Loko va ku eternal life. Makuthiwa uthola When they say impilo. heaven. Makuthiwa izulu. Will be defined by people with Lizotholwa abantu banokubekezela. Hambi Jesu etele ma va ku xaya la u Yesu te loko va ku tlapa hala ka left u jikele na le ka right. Ku pfuneka vanhu ava patient Ku lava. laveka vanhu vo kondelela. Bekezela. Vanhu va ku tiyisela. Mzalwane. Tiyisela mzalwane. You forgive them. Fane ku va rivalela. Persevere. Kondzelela. Fruit of perseverance. Ku na mihandzu ya ku kondzelela. Hallelujah. Hey, tiyisela, byela makhelwane. Bekezela. Tiyisela. Bekezela. Bekezela. You Tiyisela. don't just give up. Awuphela amandla nje. Just one incident ba na ke ngadile ungaletsini. Incident eyi-one kumina ni lan'wini u You have a ngalela yini? problem. U na nkingha. You have no character. A wu na ximunhuhatwa. Those who have character Lava nga na are ximunhuhatwa able to humble va themselves. kota ku titsongahata. Wa tiyisela na. Uyabekezela. Wa tiyisela wena. Uyabekezela. U tiyisela i endla leswinene. Ubekezela wenza ukuhle. Do not be overcome by evil. U nga hluriwi hi ku biha. Overcome evil by Hlula good. ku biha hi ku You may be lulama. called names, U nga vitaniwa but you remain mavito. a Christian. Kambe u tshama u ri Never Mukreste. give up. U nga heli In your matimba. prayers, never give up. Eswikhongelweni swa wena u nga heli I don't know what you matimba. have been praying for. A ni swi tivi ku a khongelela I want to yini. speak to someone Ni today. lava ku vulavula na munhu I say namuntlha. never give up. Ni ri u nga heli In matimba. that poverty, never give Eka up. vusiwana byebyo u nga In heli that single matimba. parenting, never give up. Eka vuvabyi ka single parenting In yeleyo u nga heli those debts you matimba. are in, never Eka give up. swikweleti sweswo u nga heli Those prayers that matimba. you are praying, Swikhongelo sweswo they will never be lost. a swi nge heleli In the moyeni. right time, God will Nkarhi bring wo the kahle answer. Xikwembu xi ta The harvest will come your way. Ku tshovela ku God is tala. going to send the answer. Xikwembu xi ta tisa The tinhlamulo. prayers of many years, Swikhongelo swa malembe they will never be lost. a swi nge heleli hansi. I remember Zachariah. Ni tsundzuka Zakariya. Remember Zachariah in the book of Luke chapter 1. Zakariya eka Luke chapter That 1. Zachariah, which the Bible says he was righteous before God. Loyi a ku vula ku a lulamile Him and his wife Elizabeth, Yena na nsati wa they were yena righteous before a God. va lulamile mahlweni ka One day it Xikwembu. happened. Siku rin'wana swi endleka. Once he was an old man in the Loko se temple, a ri mukhalabye, then the angel of God met him. ntsumi ya Xikwembu yi ya ka And the yena. angel said to him, Yi ku eka yena. The prayers that you have been praying have been Swikhongelo leswi answered. a swi khongelela swi Your wife will become pregnant and you N'wana will wa have a wena u baby ta boy. tika, u va na You n'wana shall wa name him wanuna. John. U ta n'wi vitana John. Zechariah began to ask himself, Zakariya a sungula ku tivutisa. Which prayers is Hi xihi kambe xikhongelo lexi? Can these prayers be answered now that I am this old? Xi nga hlamuriwa se ni kurile. Zechariah did not believe. Zakariya a nga The angel pfumeli. said, I am Gabriel, Ntsumi yi ku ni the one who Gabriele. stands before God. Loyi a yimaka mahlweni You ka will not be Xikwembu. able to talk A wu nge until vulavuli. this has been Ku fulfilled. fikela loko tshiki What has happened to Zechariah? Ku endleke yini ka Zakariya? He has been praying. his youth A khongela evuntshweni bya because he did yena not have a child. hikuva a ri hava Him and his n'wana. wife Yena Elizabeth, na nsati wa they did yena not have a a va ri child. hava vana. Now when the angel came, Loko ntsumi yi when fika, that man was over 80 years, loko wanuna loyi a then he said, "Your khalabyile, prayers has been ku vuriwa answered." ku swikhongelo swi It means hlamuriwile. the prayers that he was Swi praying vula ku throughout his life swikhongelo was swa never loko a lost. ha ri lontshwa I swi want to helela tell kahle. people here today in Ni the la ku name of the byela Lord vanhu Jesus Christ. namuntlha hi vito ra If you have Yesu. been praying for your husband to be born again, Khongelele nuna wa never give up. Mi nga heli Continue in faith. Yanani Your mahlweni prayers of many years will be Swikhongelo swa answered. malembe swi They will never be lost. A swi nga I heleli don't know who hansi. I am talking A to ni swi here. tivi ku ni vulavula I na say mani. never give up. Ni ri u nga heli Continue matimba. praying. Yana mahlweni na I ku say never khongela. give up. U nga heli In that matimba. situation, Eka xiyimo I say never xexo, give up. u nga heli Never give matimba. up. U nga heli Never give matimba. up. U nga heli Never give matimba. up. U nga heli In the name of matimba. Jesus. Hi vito ra Yesu. I don't know A ni swi tivi how it feels to be called a dog. ku swi twakala njhani ku vitaniwa Especially when you know mbyana. that you are not a dog. Ngopfungopfu loko u swi tiva ku a wu mbyana. How it feels to be ignored. Ku swi twala njhani ku There ignoriwa. are times in life Ku na nkarhi vuton'wini that life will frown at you. laha vutomi byi nga ta ku frawunela byi ku khonyanisela mombo. There will be time in life Ku na nkarhi vuton'wini where things will not work in laha your swilo swi favor. nga ta ka swi nga ku You fambeli. need to hold U on. fane ku Him that tiyisela. has promised us is Loyi faithful. a nga hi tshembisa wa He will tshembeka. answer you. U ta hi He will hlamula. surely visit you. U ta mi Like he vhakachela. visited Ku fana Zechariah. na loko a He will vhakachele visit Zakariya. you. U ta mi Like he visited vhakachela. the Canaanite Ku fana na woman. loko a vhakachele She wansati wa ended Mukanana. up receiving a U miracle. hetelele a kume I say your miracle is coming. Singita ra n'wina ra Your miracle is coming. Singita ra n'wina ra I don't know if you are here. A ni swi tivi loko mi I say your miracle is coming. ri singita ra n'wina Your ra ta. miracle is coming. Singita ra n'wina ra In the ta. name of Hi Jesus. vito ra What you Yesu. have been praying Leswi mi for, khongelela I say it swona. is coming. Swa ta. In the name of Hi Jesus. vito ra I Yesu. don't know who is receiving today. I say your miracle is here. Singita ri Your kona. miracle is here. In the name of the Lord Jesus Christ. Yesu. Hallelujah. It may be long that people were laughing at Swi you. nga endleka ku ri khale vanhu va mi hleka. Ku na nkarhi vanhu va ku hlekaka. Siyafika isikhathi abantu Va nga bakuhleke. swi koti na ku vala. Kuthiwa akazi nokugqoka. Time is coming. Isikhathi They will siyeza. learn fashion from you. Bazofunda ifashini Time kuwe. is coming. Isikhathi They will see you in the position. Bazobona kusikhalo. Time will come Isikhathi where they will bow down before you. Bazokuba kuwe. In the name of the Lord Jesus Ngegama Christ. likaJesu I want to Kristu. encourage you family today. Nilekuhletela. Your faith Leri ripfumelo ra must n'wina never fail. ri nga The test tsandzeki. of time, Ku ringetiwa ka the nkarhi. trying of life, Ku ringetiwa it ka is the test nkarhi. of your faith. Ku ringetiwa ka Being ripfumelo ra called n'wina. names, Ku vitaniwa it hi is the test mavito. of your I ku faith. ringetiwa ka ripfumelo ra Never give n'wina. Mi nga up. heli Never matimba. give Mi up. nga heli Jesus matimba. is building his church Yesu u le ku akeni ka Of the kereke ya yena ya vanhu that must be without blemish, lava nga ta ka va nga ri that na must be xihoxo. without scar. Lava nga ta ka va nga ri na That is the xivati. process you are going through. I process leyi fambaka ka The yona. blemish is being removed from you. Xihoxo xi susiwa ka If n'wina. God loves us, Loko Xikwembu xi hi He will rhandza, remove our pride xi from us. susa pride He eka will hina. take that lack of character out of Xi us. susa ku pfumala He will remove the vukunguhata. lack of Xi self-control. susa ku ka hi nga koti ku He tilawula. wants you to be self-controlled, Swi lava mi kota ku to tilawula. have endurance, Ku va mi kota ku to have tiyisela. Ku forbearance. va mi kota ku khodelela. You know how endurance is different from forbearance. Ma swi tiva leswaku tiyisela ku hambane hi yini? When you bear up with a person, Loko munhu u n'wi khodelela. the person who's not doing what you are expecting, Munhu loyi nga endliku leswi mi langutelaka but you are swona. patient with that person, Kambe mi kondelela eka munhu waloye. that is forbearance. Koko u ku kondelela ka muxaka wo Now, karhi. endurance Ku tiyisela na is the kona character i of ximunhuhatwa forbearance. xa ku kondelela. Endurance. Ku tiyisa ku No kondelela. matter the pain that you are going through, Hambi ku vaviseka loku hlanganaka na kona. you still say, Wa ha ku ri it was the will of God a ku ri ku rhandza ka that Xikwembu I will be in this ku job. va ni fika eka No matter the challenges, hambi ko va na I mintlhontlho will hold on. ni ta I khomelela. will not resign. A ni nge I resign. will not give up. A ni nge heli I will hold on. Ni ta tiyisela. I want to tell you, you Ni need to lava ku mi hold byela on. leswaku mi fanele ku tiyisela. Endurance is character. Ku tiyisela We i don't have that in the church today. Ha ri hava sweswo May you kerekeni. be the one to be found Vana with ni it. yena loyi a fanele a kumiwaka When na God is kona. looking for people with Loko character, Xikwembu xi lava vanhu va nga na may you be ximunhuhatwa found to be one a that ku will be kumi having the leswaku hi mina character. loyi a nga na In the name of ximunhuhatwa hi Jesus. vito ra Yesu. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord Thank Jesus you, Christ. Jesus. Don't worry, your miracle is Mi coming. nga vileli singita ra Your n'wina prayers ra of many years will be swikhongelo answered swa today. n'wina swa malembe Your situation is about to change right xiyimo now. xa n'wina se xa Someone is cinca. about to receive what they have been Un'wanyana praying u for. lava ku amukela leswi a The swi job you have been khongelela. praying for is coming. The marriage you have been praying for is coming. The promotion you have been praying for is coming. The financial breakthrough you have been praying for is coming. In the name of Jesus. Hi vito ra It Yesu. is coming. Kata, It is coming. kata. Let us rise up. A hi yimeni hi milenge ya hina. While that miracle is coming, Loko singita rero ri ta, you and I, mina na n'wina we need to prepare hi ourselves fanele ku tilunghisa for that miracle. eka singita rero. When that miracle comes, Loko singita rero ri I ta, must be ready. ni fanele ku kumiwa ni lunghile. When I'm now a president, Loko se ni ri mulawuri wa tiko, I must not start to look down on a ni other people fanelanga ku nyadza vanhu because I have been trained hikuva se ni not trainiwile by through theory but through practical. hayi hi theory kambe hi swiendlo. I must have known Ni fanele ku tiva the pain of criticisms. pain ya ku vulavuriwa ku I biha. must have known Ni fanele ku tiva the pain of being lied ku to vaviseka ka ku when they hemberiwa lie about. loko va ku hembela. Imagine Joseph Anakanya that Yosefa went to jail loyi a nga ya for khotsweni the crime he never committed. hi crime a nga yi But yet he endlanga remained faithful to kambe the a Lord. ya mahlweni a The Lord tshembeka. that was silent, he who Xikwembu never lexi said a xi anything. miyeri lexi nga vulanga He never nchumu said you will come out of a nga jail. zanga ku ta huma The Lord jele. remained silent. Xikwembu xi yo As long miyela as the Lord is ntsena silent, loko Xikwembu xi I want to miyerile tell you that you are in the ni lava right ku mi track. byela leswaku mi le ka ndlela leyinene. Praise the Lord Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. I want us to pray. Ni lava hi ya khongela. This prayer that we are going to pray, Xikhongelo lexi hi yaku ku xi it must touch our hearts. xi fanele ku khumba It is timbilu ta about hina. our Hi character. mhaka ximunhuhatwa xa Sometimes we hina. never think Nkarhi wun'wani a ni anakanyi how we affect other people. leswi by ni the way that we live. affektisaka vanhu van'wana hi mahanyelo ya mina. If I talk this way, Loko ni vulavula hi ndlela I leyi crush other ni ya children. ni ya ni ya crush I crush van'wana. destinies Ni ya ni ya crush because I am vumundzuku. immature. Hikuva a ni I need to kulanga grow up ni to fanele ku kula know how to ku va ni nurture ya tiva ku Those that are nurture rising up lava va ha tlakukaka in good character. hi ximunhuhatwa We must be the lexinene. men of Hi character. fanele ku va vanhu va The man of faith is a man of Munhu wa character. wa ripfumelo i munhu wa Faith goes with ximunhuhatwa. character. Ripfumelo ri famba na Faith goes with ximunhuhatwa. love. Ripfumelo ri famba na Praise the Lord rirhandzu. Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Yeah, it is the difficult one. Ne? Praise the Lord Jesus. Because sometimes Hikuva nkarhi wun'wana in life you need someone that will correct you, evuton'wini u dinga munhu la nga ta ku lunghisa, that will tell you. la nga ta ku byela. Bakuyazi inkani le unayo U le. byeriwa ku kani lowu nga na yona, Inkani le unayo. kani lowu nga na yona, You need to change. u fanele ku hundzuka It will mani. not get you A yi nge anywhere. ku yisi helo. You will destroy U relationships. ta heta You vuxaka. will need help U tomorrow tala ku pfuniwa from the same mundzuku people that you are eka vanhu destroying. valava va And destroyaka. when you listen to them Loko u and you yingisela, take correction, u teka ku lunghisiwa, God is raising Xikwembu people, xi tlakusa vanhu, people of character. vanhu va vumunhuhatwa. I want you to lift up your Hi lava hi hands tlakusa mavoko ya in the hina presence of the Lord. evukoneni bya Xikwembu. I want you to lift up your Hi lava hands. mi tlakusa mavoko ya Say, n'wina. my Father, my Hi ku, Father, My Father, my Father. In the name of the Lord Jesus Christ. The Lord Jesus Christ. Give me the character. Give me the character. The character of the Lord Jesus Character of Christ. The Lord Jesus Christ. Give me more Give me more of the character of the Jesus. character of Jesus. The character of the Lord Character Jesus of the Lord Jesus. is the character of love. Character of love. Give me more of love. More of love. Give me your love Give me your love. And more of your love. Of your love. In the name of Jesus. Begin to pray that prayer. Start to pray. Start to pray. In the mighty Reke paskata mantoko robosetea. Arabasata katala broko ya talabandrosia. Iprosata katala manteria. Rentele keteria mandro librosete ya labahata. Mandrete kia hatosia katalaba. Rebrosete keteria shada. Arabasata da katariaba. Rentele mendoria shata ya laba. Reke basata labatoria shata. Rentele keteria labasata. In Jesus' name. Say, "My Father, my Father." My Father, my Father. In the name of the Lord In the Jesus name of the Lord Christ. Jesus Christ. Give me your character. Character. The character of love. Character of love. When you look for When you look for people people that are walking in that are love, walking in love, I must not be I found must not wanting. be found wanting. I must not be found lacking. I must Give not me be your found love. wanting. Give me your love. More of it More of it upon my life. upon my life. In the name of the Lord Jesus. Of the Lord Begin to Jesus. pray that prayer. Pray, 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 pray. Khongela ni le ka nhlekani wa namuntlha. Reteketelebosataya. Rantalabandorobosikaya. Rentelebeskatariadaba. Arabasataya dorabasete. Rentelebeskatariadaba. Arabaskatarabadoryasherebakiadaba. Orabasatarabadoryashera. Thank you, Lord Jesus. In Jesus' name we pray. Thank you, Lord. One day the Lord Jesus told Apostle Peter, Siku rin'wanyani Yesu a byela muapostola He said, "You Petro are the rock. A ku u ribye Upon this rock I will a build henhla ka my ribye church." leri ta aka kereke ya It is mina. Jesus who built I this. Yesu loyi a akaka I want kereke ya you to yena. lift up your hand. Ni lava ma tlakusa Say, mavoko ya "Dear Lord n'wina. Jesus Dear Christ, Lord Jesus Christ, build up my life. build up my life, Build my character. Build my character. In the name of Jesus. In the name of Build Jesus. me up, O Lord. Build me up, O Build Lord. my children up. My children In the up. mighty name of In the Jesus. mighty name of Build my Jesus. life up. Build my life In the up. name of Jesus. In the name of Give me your Jesus. character. Give me your character. I need more of I you. need more of you. I need more of your I need more of character. your character. Help me, Lord Jesus. Help me, Lord Jesus. And build me up. Build me In the up. name of Jesus. In the name of Start to Jesus. pray that prayer right now in the mighty name of the Lord Jesus. Orabantaya katarabaskada. Reteketele prosetele mentoria. Roboskatala matala baskada. Arabaskatala mantoria shana. Rentala mantoria shedele kelele baskata. Arabaskatala mantoria baskata ba. Rebaskatala mantoria shedele basia. In the mighty name of Jesus, build me up, my God. So In Jesus' name we pray. Lift up your hands in the presence of the Lord. Say, "My Father, in the name of Jesus, I pray today. I have heard your word. In the name of Jesus, I pray for my life. Build my heart. Take control of my heart. In the name of Jesus, take control of the heart of my children. Take control of the heart of my spouse. Take control of the heart of my people. In the name of Jesus, build us up, O Lord. Build us up. Give us grace that we will serve you. In the name of the Lord Jesus, begin to pray that prayer, pray that prayer, pray that prayer. Erobosete yalaba, ratakalata yalaba sata, erebeskata labaskata laba, ratalabaskele beketeria shada, Continue to pray, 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 pray. Pray, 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 pray. In Jesus' name we pray. Say, Lord Jesus Christ, my Savior, build your character in my life. Give me your endurance and more of your endurance. Give me your endurance. I need more of endurance. Give me perseverance. More of perseverance. Give me forbearance and more of forbearance. In the name of Jesus, begin to pray that prayer. Start to pray that prayer. Arabasata yadabata. Renta de bosata yadaba. Arabasata de boga yaseda. Ranta katala basata. Arabasata yadabata. Renta de baskata deba. Arabasata yadaba. Renta de bakata bakura basata. Arabasata yadabata. Ranta la basata yadaba. Arabasata yadaba kura basia. In Jesus' name we pray. Church, listen to this. Kereke, yingisani leswi. Jesus said one day, Yesu a ku siku rin'wana, He said, they will ask me, a ku va ta ni they will vutisa. say, have we not been prophesying in your name? Va ku a hi nga profeti hi vito Have ra we wena not been ke? casting out demons in A hi your nga name? hlongoli madimoni hi vito He ra said, wena but I will answer a them. ku kambe ta va Go hlamula away from ni ku me, sukela ni kule you na workers mina of iniquities. n'wina va I have never known you. A ni mi tivanga. Praise the Lord Jesus Christ. He Hallelujah. said, I will say, I have never known A ku you. ni ta ku a ni mi You tivanga. know why? Ma swi tiva ku hikwalaho The ka gifts yini? they had, Tinyiko leti but a va the ri na character tona of Jesus, they never kambe did. ximunhuhatwa a va nga ri na Say, xona. Lord Jesus, Lord Jesus, give me the grace Give me the grace to build my character, to build my character, my character in Jesus. Character in Help me, Lord, Help me, Lord. that I will live the life, I will live the the life of repentance, The life of in the name of In the Jesus. mighty name of Jesus. Hallelujah. Amen. As a Christian, tanihi mukreste, we need to have the heart, hi fane ku va na timbilu, the heart that are repentant. Timbilu ta ku kota ku We must hundzuka. always repent. Hi fane ku tshama hi There karhi are hi times in hundzuka. the church Ku na nkarhi where you kerekeni find people that repent. laha u kumaka vanhu lava nga It is twiku. difficult to tell people their mistakes today. A swi olovi ku byela vanhu You can't swihoxo show swa them the vona way. na ndlela a swi olovi ku va Because people komba rebel. hikuva vanhu a They are va not twi ready to repent. a va tiyimiselanga I ku want us to hundzuka. pray Hi today. lava hi ya Say, khongela. my Father, My Father, in the name of Jesus, In the name of I Jesus. pray for your mercy I pray for your upon mercy my life. upon my life. That my heart That my heart will not be hardened will not be hardened against the Lord. against the Lord. My heart My heart will not be hardened will not be hardened against your will, against your will, against your plan. against your I will not be hardened not be hardened in the name of Jesus. In the name of Touch Jesus. my heart. Touch my heart. Soften my heart. Soften my Touch heart. my heart. Touch my Give heart. me a willing heart. A willing heart. And an obedient And an heart. obedient heart. In the name of Jesus. In the name of Begin to Jesus. pray that prayer in the name of Jesus.